Selamat pagi, salam olahraga. Masih dengan kami di tutorial Risk All Shop. Untuk pagi ini saya ada 2 unit yang akan saya kirim ke alamat pelanggan ya, yaitu Glock 19 pabrikan dari RCF Red Crossfire, Glock 19 kaliber 6 mili. Power sudah kita full upgrade. Orderan dari saudara kami yang ada di Amin Effendi yang ada di Kalimantan Utara ya, Ahmad Effendi, Kalimantan Utara. Beliau juga lengkap dengan pengurusan SKK dan juga KTA, surat keterangan kepemilikan dan juga kartu tanda anggota, aktif sampai dengan tanggal 4 Januari 2020. Ini SKK dan juga KTA. Untuk Glock 19 keluaran terbaru, entah itu dari RCF ataupun klasikal, di sini sudah tidak dibekali dengan nomor seri unit. Jadi di dalam SKK hanya tertera ini ya, Glock 19 Austria RCF kaliber 6 mili, itu aja udah cukup. Jadi memang dari pabrikan RCF tidak menerbitkan nomor seri. Lanjut ke unit selanjutnya, yaitu Pietro Beretta M84 323 RCR, orderan dari saudara Sabar Vendri yang ada di Pekanbaru Riau. Unit akan saya kirim hari ini juga, lengkap dengan SKK dan juga KTA. Saudara Sabar, masa keanggotaan Anda aktif sampai dengan tanggal 3 Januari 2020. Ini kita sesuaikan nomor seri unit. Nomor seri unit Pietro Beretta tampak pada sebelah sisi kanan unit, yaitu di sini ya, 17C52062. Kita sesuaikan 17C52062. Saudara Sabar yang ada di Pekanbaru Riau. Oke, untuk info selanjutnya mengenai seputar olahraga ya, harap diketahui ya, unit airsoft ataupun airsoft gun hanya diperuntukkan untuk kepentingan olahraga menembak. Penggunaan di luar kegiatan tersebut yaitu penyalahgunaan. Semua dikembalikan kepada si pemilik. Terima kasih, salam olahraga, salam satu laras dari kami Risk All Shop. Selamat pagi.